Tere tulemast kõigile! Täna meil on siis Indi Paju Lohva raamatukogus ja meil on alati olnud selline asi, et on valmistatud Lohva raamatukogu poolt selline kultuuriline etteaste. Nii et kuna kultuuriline etteaste. Ja sealt nuka tagant võivad inimesed välja ka tulla, sellepärast et tegelikult tuumi on ju. Nii, ma nüüd kildistan siit. Kõige esimene rakend on see, kõige taga oli hirmu sellest raamatust. Kuidas? Siit on kõige esimene katkend. Kõige taga oli hirmu, siit on esimene katkend. Loeme katkendeid, sellega alustame. Keeleline sektor loob uue keele. Üks omapärasemaid propaganda ja agitatsiooni valitsusele alluvaid osakondi oli keeleline sektor, mis määras kindlaks, millised väljendeid tohib propagandas kasutada. Nõukoguliku maailmapildi kinnistamiseks oli oluline, et ühe ja sama nähtuse kirjeldamisel tarvitatakse järjekindlalt ja vankumatult ainult ühte sama väljendit. Kordamise tähtsusest inimeste mõjutamisel kirjutas ajakiri Eesti kommunist 1966. aasta 9. numbris järgmiselt. Pärast teatud hulka kordamisi hakkab propaganda ohver kaotama võimet vahet teha selle vahel, mida talle sisendatakse ja oma enda kokemuste vahel. See on, ta hakkab uskuma müüte. Propagandistliku masseerimise järgmisel etapil etendab kordamine juba pähe tuubitavate müütide kinnistaja osa, muudab need eelarvamusteks. Eelarvamustest on aga juba raske vabaneda. Isegi siis, kui nad sattuvad ilmsesse vastuollu faktidega, heidetakse pigem kõrvale faktid, kui loobutakse eelarvamusest. Tunded, mida see juures spetsiaalselt sisendatakse ja moonutatakse, võtavad võimust mõistuse üle. Need uued sõnad ja väljendid tõlgiti Nõukogude Liidu rahvuskeeltesse vene keelest ja kõik nende väljendite parafraasid olid keelatud. Kui Nõukogude tööstusest tõsteti töönorme, siis ei öeldud mitte vanad normid ja uued normid, vaid vananenud või iganenud vormid, uusi norme nimetati progressiivseteks. Põhjuseks oli see, et need sõnad pidid tööliste teaduses pehmendama kõrgendatud normide maksmapanekut. Sõna vana ei tähenda igakord halba ja sõna uus igakord head. Küll aga tähendavad vananenud ja iganenud kõlbmatut ja progressiivne on vastu vaidlevatud midagi toredat. Teised sõnad pidid esile kutsuma jälle vastikuid ebameeldivaid assotsiatsioone. Näiteks sellistest sõnadest, millega kommunistlik propaganda püüdis seostada negatiivsete tunnete plahvatust, on imperialist ja Ameerika imperialist. Nõukogude Liidu tegevuse kirjeldamisel nii riigi sees kui ka rahvusvahelisel areenil pidi jääma mulje, et Nõukogude Liit võitleb ülekohtu ja ebaõigluse vastu, mis valitseb kapitalistlikes maades. Nõukogude Liitu kujutati lakkamatult headuse ja õigluse jõuna, kapitalistlikemaid, aga kurjuse ja ebaõigluse esindajaina. Nii siis pidi sõna imperialism esile kutsuma kujutluse sõjast, rusudest, naiste ja laste laipadest, kahe sõnaga viha ja põlgust. Sõna imperialist korrati ajalehes, raadios, kõnedes ja kooliõpikuis ning rahvale sisendati, et Nõukogude Liit on rahuarmastav kooslus. Kuigi näiteks venekeelses üleliidulises televisioonisaates teenin Nõukogude Liitu, esinesid mõned Ladina-Ameerika, Aafrika, Araabia ja Aasia esindajad, kes tänasid Nõukogude Liitu relvade ja sõjalise abise eest. Samas saates hooplasid Nõukogude poliitbüroo tegelased ja kindralid oma võimsate relvadega ja rääkisid endast kui rahukaitsjatest. Nüüd tuleb tõrjutud mälestused. President Pätsi uuris NKVD-ga Kaasani vangla psühhiaatria haiglas. Ametlik diagnoos oli vanadusest põhjustatud psühhoos. Kuid nagu me tänapäeval teame, kasutas NKVD psühhiaatriat sama julmalt ära kui õigust ja bioloogiat. Selle järgi võib otsustada, kuidas see süsteem inimese elu hindas. NKVD jätkas president Pätsi uurimist 1952. aastal. 29. aprillil toimunud NKVD eri nõupidamisel otsustati, et Konstantin Päts tuleb ühiskonnast isoleerida ning ta viidi üle Kaasani oblasti Sistopoli psühhiaatria haiglasse. Seal tehti talle kohtu psühhiaatriline ekspertiis. Ma ei tea, kas keegi on teinud uurimust, milliseid meetodeid NKVD kontrollitud psühhiaatria kasutas.
Igal juhul polnud siin humaansusega midagi pistmist. 1990. aastate alguses nägin ma ühte dokumentaalfilmi, kus venelased rääkisid, kuidas venelastes teisiti mõtlejaid töödeldi. 1954. aastal jõhker mäng jätkus. Ventsavedee teatas, et Eesti presidendi kinnipidamine ei ole põhjendatud ja ta tuleks viia mõnda Baltikumi psühhiaatria haiglasse. Muide, samal ajal püüti laagrist vastu vabanenud presidendi pojanaist Helgi Pätsi NKVD nuhiks värvata, kuid ta ei soostunud ja ta küüditati Venemale tagasi. 1954. detsembris toodi president Viljandi lähedal asuvasse Jämejala psühhoneuroloogia haiglasse. Kohe levis kumu, et president on tagasi ja rahvast hakkas haigla juurde voolima. Ka Matti Päts sõitis kuulduse peale kohale ja proovis vanaisaga kokku saada. Kus KGB, kes vanaisa valvas, ütles, et kohtumine pole ette nähtud. Hiljem kinnitada talle, et see polnudki Konstantin Päts, vaid üks hull vanamees. Ilmselt heidutas inimeste suur huvi presidendi vastu KGB ja kommunistliku partei võimureid nii, et nad otsustasid president Pätsi saata Kalinini linna lähedal olevasse psühhoneuroloogia haiglasse. Ja nüüd tuleb Soome lahele, et... Elisabeth Rehn ütleb, et asi oli poliitilises dilemmas. Pärast sõda keelati liitlaste ja Nõukogude Liidu ühise kontrollkomissjoni, mis oli sama kui Nõukogude Liit, nõudel lotad ja paljud muud organisatsioonid. Vasakult poolt tuli väga tugevaid lotade vastaseid süüdistusi. Süüdistajad polnud ausad, sest lotade organisatsioon polnud üksnes kodanlik organisatsioon, vaid sõja ajal liitusid sellega ka sotsiaaldemokraadid ja paljud teisigi. See oli naisorganisatsioon, kellele oli antud ettevalmistus aidata sõjas ja kriisiolukorras olevat riiki. Sellest hoolimata sai Soomes lottadest poliitiline probleem ja neist hakati leiutama müüte, just kui oleksid nad olnud lõpunaised sõjas olevate meeste jaoks. Tõde on aga see, et organisatsioon sai alguse 1920. aastatel ja loodi selleks, et kui riik peaks ohtu sattuma, siis oleks inimesi, kes on võimelised hankima toitu, hoolitsema haavatute ja haigete eest, andma esmaabi ja kes töötaksid sidepidajatana. Kõigeks selleks oli vaja ettevalmistust ja koolitust, nende oskused võeti sõja ajal kasutusena. On päris kohutav mõelda, et noored tüdrukud, mõtlen kas või oma lastelastele, kui see juhtuks tänapäeval, sattuvad rindele ja peavad seal surma saanud vastu võtma. Ilm on jäiselt külm, kuid laibad on vaja üles sulatada, pesta ja kirstu panna, et saaks nad koju omastele saata. Võib vaid ette kujutada, millist jõudu selline ülesanne noortelt tüdrukutelt nõudis. Lotte organisatsioon oli sõja tingimustes ääretult tähtis ja vajalik. Arstid, õed, nende abilised ja lotad olid talvesõjas eriti raskes olukorras. Rohkem kui 50 000 haavatud, 8 000 meest, kes talvel külmusid, 10 000 haigestunud, kõiki pidi aitama. Kuid ka lotad ise jäid haigeks. Juhtus sedagi, et vaatepilt mõjus noore lotta vaimsele tervisele pöördumatult. Oli neidki, kes said trauma kogu eluks. Olen kuulnud lottade lugusid, kuidas külmunud laibad hakkasid üles sulamise ajal liikuma, meenutades unest ärkavaid inimesi. Ulla Marita Rääkaldia oli üks neid noori tüdrukuid, kelle kogemustest Elisabeth räägib. Tema ülesanne oli talvesõja ajal lugeda haavatutele ja surevatele sõduritele ette piiblit, kirjukodustelt ajalehti. Ma tegin seda pisaraid silmis, kuningord üks haavatu asetas käema käele ja hakkas nõhutama. Siis mõtlesin, et ma ei näitanud kunagi pisaraid. Haavatud sõdurid hakkasid teda kutsuma väikeseks pastoriks. Sõda puudutas kõigi tundeid ja väärtushinnanguid. Lotad, kes haavata saanud sõdurite ees hoolitsesid, kohtasid sõda kogu tema julmuses. Nad jagasid surevatele lõhki kistud veristes haavades meestele inimlikkust ja lohutust. Noored mehed olid kodust ja lähedastest kaugel. Me istusime surevate sõdurite kõrval,
hoidsime nende käsi ja nad said sellest oma viimsele teekonnale minnes lohutust. Nii, aplaus! Kuidas on, kui ette loetakse? Minu esimene päris on juba küsimus. See on hästi huvitav, sest ma olen oma raamatud niimoodi üles ehitanud, et on nagu faktid, siis on elulood ja siis on nagu selline psühholoogiline pool ja nagu selline poeetilisem pool, kus ma nagu sõnastan või sõnad abil loone empaatiat. Ja ma alati loen ise ette mingeid teisi kohti, et need on nagu, aga see on nagu huvitav, milliseid kohti keegi on valinud, et noh, päris huvitav, aga natukene õudne ka, sest et ma olen need raamatud ja filmid teinud, et siin on nüüd siis kolm raamatud ja on tegelikult kaks dokumentaalfilmi ja päris rasketel teemadel, et vahel ma mõtlen, et huvitav, kuidas ma sellega nagu hakkama sain, et kui ma nüüd kuulasin neid tekste, siis ma mõtlesin, et kuidas need tekstid teile mõjuvad, kes need ette lugesid. Me saame küsida, nad on ju siin. Minul tekis samasugune tunne, et kui sellise teemaga nii pikalt tegeleda, et see on ju, peabki olema museldav või selline, et kuidas, et tõesti, kuidas te toime tõlite sellega? No tegelikult see on nii, et ma ei oleks ilmselt kunagi hakanud üldse selle teemaga tegelema, aga ma läksin õppima Helsingi ülikooli, kui Eesti sai iseseisvaks, et ma olin õppinud siin juba klassikalist laulu ja töötasin Vanemuse teatris ja raadiotelevisiooni segakoolis. Ja siis oli mingi periood, oli vaja Eesti ajalehtedele kirjasaatjaid ja ma pääsin Soome televisiooni ka tegema panti uudiseid. Ja see, millega ma kokku puutusin, oli selline, et mul oli nagu ettekujutus, et kõik teavad, mis oli Nõukogude okupatsioon. Aga see seltskond, kus ma alguses liikusin, need olid ajakirjanikud ja kultuuriinimesed ja nagu Helsingis ja ka poliitikud hiljem. Siis ma tekis ettekujutus, et keegi ei tea, mis tegelikult see okupatsioon oli. Ja siis ma tollal ei teadnud midagi või saanud aru, mis on nagu finlandiseerumine, millest või soometumine, millest nagu Sohvi Oksanen hästi palju räägib. Ja tegelikult nagu tollal ma nägin nagu esimesi tõelisi südamest kommuniste Soomes. Ma ei olnud Eestis nagu näinud, aga nüüd ma tean, et nad olid Eestis ka olemas. Et ma lihtsalt ka võibolla siin elasin oma niisugus mullis. Et tegelikult see, miks ma hakkasin kirjutama ja tegema filme, et ma tahtsin nagu seletada, et mis tegelikult toimus Eestis. Ja ma küsin kohe vahele siia mingi küsimuse sellise, et mis tegelikult toimus, ei saa ju olla sellist mõõdet, sa ei ole jumal, et sa oled pimbi. Sa oled täiesti tavaline inimene, kes tegelikult ju interpreteerib seda, mis tegelikult toimus. No ma arvan niimoodi, et kui sa õpid mingid asju, näiteks see, mille kaudu ma vaatan seda aega, et ma vaatan palju nagu psühhoteaduste kaudu, et tegelikult ma ei anna vastust, vaid ma avan süsteemi ja ma otsin, tähendab, et kuidas sul on nagu töövahendid, millega sa süsteemi avad. Et nagu see näha, et ma ju tegelikult ei, näiteks kus või see artikkel, mis oli kõige taga on hirm, kus ma räägin propagandast, siis tegelikult nendes asutustes olid ju ka inimesed tööl. See oli väga tugev nagu see süsteem, kõik laulik ja nii edasi, nii edasi. Ma ei ütle ühegi inimese nime, võinti ma ei tea, täna ma juba tean päris paljusid, aga ma ei näita kellegi peale näpuga, sest nagu see hoiak, mida ma võtan, on see, et kui ma jäädvustan, kui ma olen teinud, kui ma olen intervjueerinud sadu inimesi, 300 inimest, kui mul on vahendid, noh, sotsioloogilised, kuidas teha sotsioloogilised uurimus, psioloogilised, et siis ma võin öelda, nii ja nii juhtus, enamus rahvaga juhtus nii, sa võid nagu, meil on kollektiivne, mis juhtub nagu ühe kollektiiviga. Et selles mõttes ei ole nagu Eesti olukord unikaalne, et võibolla ma tollal, kui ma tegin seda, ei olnud ma sellest teadlik, aga tänaseks ma olen oma filmide ja raamatutega käinud peaaegu kõik Euroopa maad, USA's, Taiwanis, Iisraelis,
nii et inimestega Saksamaal möödunud aastal ja Saksamaa on õpetanud mulle väga palju, et seal tekivad ka nagu perspektiivid, et noh, muidugi selline Kremli propaganda on ka nagu kasutanud sellist süüdistamist, et te olete seda teist ja kolmandat. Aga kui sul noh, tekivad need perspektiivid, sa näed, et igal pool, kus on nagu kunagi sõda olnud, siis nende probleemiga tegeletakse ja ei mitte selleks, et istuda minevikus, vaid selleks, et puhastada tänast päeva. Aga ma küsin su käest, ma täpsustan nüüd, et enda jaoks, et kas see tähendabki nagu põhimõtteliselt seda, et nagu ütled, et sa oled nagu selles mõttes nagu dokumentalist, et sa proovid mitte hinnangut anda? Jah, ma proovin, tähendab loomulikult ma lähtun oma väärtustest, et minu meelest ei saa olla kahtepidi väärtust, kahtepidi aru saama, et koonduslaagrid on kuritegelik. Inimese piinamine on kuritegelik asi. Inimeste kinnivõtmine on, et tähendab, kui tekib, kui keegi ründab kedagi, keegi okupeerib kedagi, hakkab represseerima, siis see on kuritegelik akt. Et see on ju täiesti selge. Ma uurin nagu seda kuriteo käekirja, et samamoodi näiteks nagu nõukogude õigus, et kuidas nõukogude õigus, mis see õigus, mis muutus nõukogude süsteemiga ju, noh, ja kuidas nagu mälu hävitati, kas või raamatud, 30 miljonit raamatud hävitati, nüüd ma tean mingid inimesi, kes on mulle rääkinud, et nende isad näiteks pärast sõda või 40-ndatel, et kuidas nagu näiteks külade raamatukogud, kuidas koguti raamatud kokku ja neid siis kas kasutati, et pidid neid hävitama, ka puru tõmbama, nendega parandati teid, nendega köeti vaju. Et tegelikult nagu raamatute hävitamistega toimus ka nagu mälu hävitamine, et siin ei saa olla kaksiki pidi arvamust, kas see on hea või halb. See on kahtlemata halb. Ja sellepärast ma vaatan nagu, et tõjutud mälestustes mind lihtsalt huvitas nagu see, et kuhu nagu ma lähtun nagu oma nagu emast ja vaatan seda süsteemi, mitte et kuhu nagu üks noor inimene sattus. Ma avan nagu seda mitme kandi pealt. Olen üles ehitanud mitte kronoloogiliselt, vaid pigem nagu dokumentalist või filmitegija nagu selliste, et ma vaatan nagu neid asju ja koos lugejaga, mis juhtus siis ja kuidas mingi ajaloosündmus mõjutas mingit järgmissündmust. Et nagu ma ütlen ka seal, et ajalugajal on see, mis sellel ajal kell toimus, vaid milline jälg on sellel tänasel päeval. Et tegelikult nagu paljud, et mis on nagu õnne olnud, et mu raamatud ja filme kasutatud kirjandusteadlased, eluloourijad, aga ka psühholoogid, psühiaatrid, näiteks kollektiivse trauma uurimusel. Ja see ei tähenda ainult, et nagu Eesti trauma uurimusel, vaid kui me elame siin niisuguses kristlikus kultuuriruumis, siis need asjad, mis meiga juhtuvad, need määrtused, mis satuvad ohtu, mis need traumad on kõigil väga sarnased. Et ma ei ole läinud, aga mitte ainult, ma räägin, ma eksin nagu, et kristlikus kultuuriruumis, et näiteks Taiwanis, kui inimesed vaatasid mu filmide rõhtmälestused, siis ma mõtlesin, miks nagu mind on kutsutud sinna, et nagu, kuidas nad võivad minu filmist, mis see film neile pakub, et Taiwani filmfestival on Aasia teiseks suurim. Ja tõesti, mul oli 2-3 etendust. Ja kogemus oli kogu aeg sama. Taichung, kus see toimus, on 3 miljonit inimest. Ja see tähendab seda, et saalid olid täis. Ja kui ma läksin algul publiku ette, siis Aasia inimesed eriti tundeid ei näita. Et kõigil olid nagu ühtemoodi näod. Aga kui film oli läbi, siis inimesed nutsid. Ja see, mis juhtus Taiwanis, oli see, et inimesed küsid, kuidas sa panid need inimesed rääkima. Meil on täpselt samad probleemid, see jõusas Hiinaga. Ja see, mis lõptulemus oli see, et mulle, kui ma hakkasin Taiwanist ära tulema, mul ei tunne, et ma olen nagu olnud nagu eestlaste hulgas. Et me leidsime niivõrd ühise keele ja kõik need eelmise põlgunad traumad, kuidas nad lähevad järgmisesse. Ja näiteks seal oli ka oht, et kuidas Hiina hakkab tegutsema. Näiteks seal, et noored olid valmis, nad olid
saanud hea hariduse, oskasid keeli ja et nad kohe lahkuvad riigist. Et nii, et see hirmi Hiina ees oli kogu aeg. Nii, et ma arvan nii, et me esinesin sellel aastal Leedus ja leedukad, ma nägin, et nad muretsevad just nagu holokausi teema pärast. Ja siis ma ütlesin niimoodi, et tegelikult see on jälle nii, et kui mingi propaganda näiteks ütleme, mida Kremli propaganda ka hästi kasutanud, keegi esitab mingi asja süüdistusena, siis inimesed võtavad nagu enesekaitse. Aga kui tegelikult on nii, et asjad, mis on sündinud ja holokaust on hirmus asi, aga holokaust on hirmus asi kogu Euroopale. Et see ei ole ainult nii, et Balti riigid või kõigi teine. Ja et võib-olla nagu suur riigid on suutnud ka nagu seda inetud ajalugu kõrvale tõrjuda. Et see ei ole sugugi niimoodi, et kohe pärast sõda kõik hakkasid nende sõja kuritegudega tegelema. Et näiteks holokausti teema tõusis ka esile alles korralikult, ütleme, 20 aastat pärast sõda. Sest väga paljud inimesed, kes ka Saksamaal, jäid võimu juurde edasi. Ja oli ka nende huvi see, et teatud asjadest ei räägita. Näiteks endise Gestapo peamaja peale Berliinis ehitati alles 2010 mais avati muusium, terroritopograafia muusium. Nii et võttis aega kui mitu kümmend aastat. Et me peame vaatama perspektiive ja siis me oskame ka rahulikult vastata ilma, et peaks võtma kaitsehoiakut. Et meie midagi ei teinud, sest kahjuks on nii, et kui selline kurjus pääseb võimule, siis inimesed teevadki halba asju. Et me keegi ei tea, mida me teeme, kui küsimuse alla meie elu. Et ma ei võigi öelda seda, ma saa kõikide eest rääkida, aga kui mõni inimene ütleb, meie peres midagi ei juhtunud, ütleme okkupatsiooni all või meie jääme ellu või me oleme tugevad. Et kui üks süsteem nii tugevalt muutus, nagu Eesti süsteem muutus okkupatsiooniga ja isegi kui need inimesed, keda ei saadud ära, siis see ei tähenda seda, et see ei oleks nende inimeste elu puudutanud või siis pidid mõtlema, kuidas sa ellu jääd ja millised valikud sa teed. Ja alati ei olnudki väga palju võimalik valida, vaid sa valisid selle võimaluse, kui sul üldse valida oli ellujäämise. Noh, sul ei antud seda võimalust valida. Et selle mõttes, et siin raamatus oligi üks asi, mis mind natuke võib-olla ärritas, oli see, et sa kirjutad sellest Laidamerest ja Pätsis kuidagi väga pehmelt. Et sa ei näe neid nagu lurjustena. Et nad võtsid inimestelt võimaluse tegelikult läbi oma diktatuuri oma meelsust avaldada. Et meil ei olnud tegelikult olla, mind on alati ajalu puhul ärritanud mõned teatavad faktid. Et räägitakse alati seda, et kuidas totalitaarne nõukogude liit ründab Eesti vabariiki. Tal antud ajahetkel ei olnud mitte mingisugust vabariiki. Tal antud ajahetkel oli Eesti täpselt samasugune totalitaarne riik nagu nõukogude liit. Seda valitsis ainult kaks meest. Laidoner ja selles mõttes, et Päts. Pluss nende siis ütleme selline opritsnikud allapoole. Aga nüüd on siin, et sina nagu ütled selles, et sa tead, kuidas asjad olid. Ja see, mida mina ütlen ja see, kuidas mu asjad üle arutan. Siiski ma tahan öelda näiteks, mis on... Et näiteks, kui nõukogude ajal me kasvasime, mina kasvasin ka nõukogude ajal, siis mingisugune illusioon vabariigis, Eesti vabariigis, mis oli päris korralik vabariik, ja üles ehitati, see illusioon purustati aastal 2000 umbes raamatuga hääletu alistumine. Ja see mõiste hääletu alistumine, selle mõiste kaudu püüti ka pagulas eestlaskonda nõrgestada. See oli üks KGB väljend ja käekiri. Ja nüüd sa ütled, et see oli samasugune diktatuuri riik kui Nõukogude Liit. Jaa, inimesi pandi vangi. Hallo. Ei pandud vangi, vapse näiteks. Siis ma tahan öelda sellist asja, et suheldes paljude Eesti vähemustega, näiteks ma olin eelmine aasta Israelis, kaks nädalat tegin tööd seal ja esinesin Tel Aviv ülikoolis. Ja selle seminaari nimi oli Erakordne Eesti. Ja seal me rääkisime, tähendab teised olid ajaloolased, aga mina olen rohkem
niisuguse filmitegijana, kirjanikuna, kes on uurinud mitmete vähemuste tegevust Eesti Vabariigi ajal. Ja juudi kogukonna elu on mind väga huvitanud. Ja siis ma seal esines Isadar Levin, kelle Uku Masing pääsis holokaustist ja ta elab praegu Saksamaal, ta on peaaegu 100-aastane. Ja ta rääkis sellest, et Eesti Vabariik, kui ta tuli õppima siia, oli Tartu Ülikoolis loodi 33. aastal juudi keele ja kultuuri teaduskond, mis oli arukordne maailmas. Selline teaduskond eksisteeris ainult Oxfordi ülikoolis ja see sai suurt rahvusvahelist tähelepanu. Ja see likvideeriti koos Eesti okupeerimisega. Nii et kui nagu rääkida vanade juutidega, kes elasid... Ma olen praegu segadus, Vibi, ma ei saa aru, kuus oma jutuga jõuda taad. Ma tahan seda rääkida, et sa teed võrdlus, et ma olen ühel kohtupingis. Ma tahan öelda seda, et ma olen intervjueerinud tohutud inimesi, kes elasid sellel ajastul. Ja ei saa päriselt võrrelda Nõukogude Liitu ja Eesti Vabariiki. See, kui ma ei taha idealiseerida, aga narratiivi muutus toimus, millest ma kirjutangi. Aastal 2000 Eesti on ise süüdi oma okupatsioonis. Eesti on ohver, aga mitte süütu ohver. Seal ma toon esile Martti Turdola, Erki Toomio ja seisukohad. Ja need seisukohad on ka seisukohad, mida me õppisime ühes või teises variandis Nõukogude koolis. Mina õppisin oma ajalotundides. Ja ma ei taha öelda, ei ole kusagil ideaalselt ühiskonda, kus ei ole ühtegi probleemi. Ja demokraatia on nii õrn asi. Näiteks me ei tea seda, praegu oli Soomes valimised, moodustati uus valitsus. See, mis praegu toimub, on... Väga paljud kultuuriinimesed on varvastel, keegi ei tea. See on absurd täiesti, mis toimub. Justiitsminister poeldab surmanuhtlusi, välisminister on euroskeptik. Ma ei tea, kes seal veel oli, mingi päris hea nali. Ma tahan öelda, et see raamat võib ärritada, aga ma tahan öelda, et ma tegelikult kirjutasin selle Eesti ja Soome pärast, sest ma nägin oma silmaga, kuidas narratiiv muutus. Ja see sama Nõukogude narratiiv, Eesti vasistides diktaator Päts, selles samas raamat Soomela hõdedes või kõige taga on hirm, ma olen avanud seda propaganda süsteemi, mis tuli Eestisse, kuidas hakati meie ajusid pesema, kuidas loodi madalat enesehinnangut, kuidas nagu viidi, kuidas... See kõlab nagu vandenõuteooria. Ma esitaks need küsimused pärast. Mul on ettepanek. Laseme lugupeetud kirjanikul meile rääkida ilma vahele segamata. See ongi ettepanek. Sest muidu kuidagi kaldume teemast kõrvale vastavalt küsimustele. Aga see ongi ju raamatud. Aga ma tahan öelda seda, et samal ajal näiteks elades Soome ühiskonnas osaliselt on... Et mind huvitavad narratiivid, et soomlased hoiavad oma niisugusest narratiivist, kui võitjate narratiivist, väga tugevalt kinni. Et kuidas sa räägid mingit oma lugu? Ja ma siiski julgen arvata, et näiteks pagulasringkondades, mis on ju väga tugevad läänes, ei seal ei räägita näiteks, et Päts oli reetur, Päts müüs Eesti maha. Et see, mille ma tahan vastu hakata, on see, et ei saa võrrelda selle aegset Nõukogude Eestit või seda Eesti Vabariiki ja Nõukogude Liitu. Et need olid kaks absoluutselt erinevad. Aga see, et 30-ndatel tõusid äärmuslased, äärmuslus tõusis igal pool, nii nagu praegu. Kas see oli õige või vale nende teatud organisatsioonide sulgemine, et vanad inimesed on mulle rääkinud sellest, kuidas ühel pool tänavalt jalutasid vapsid ja teisel pool sotsialisti tallides, riietes ja punastes lipsudes. Ja siis olid veel baltisakslased ja siis olid veel noored venelased, kelle Nõukogude propaganda hakkas ka siia jõudma, kui hea oli Nõukogude Liidus ja üks nagu mis mõjutas vene noori oli film Tsirkus,
mida 30-ndate lõpus Eestis näidati, kus, ma ei tea, kas te teate seda filmi. On näinud seda, jah. Ja see oligi ilus film, et tegelikult, kui sa oled siin piiri peal ja väike riik, et see sõnum, mida ma tahan selles raamatus anda Soome lahel, on see, et kui väike riigid oleks teinud koostööd kahe sõja vahelisel perioodil, nii nagu tegid koostööd naised ümber Läänemere, et näiteks see sama Lottade või naiskodukaitse lugu, millega ma leidsin juhuslikult Soome Lottade muuseumis, millest on ainult üks väitekiri või üks magistritöö tehtud. Et see on nagu sümboolselt, et koostöö oli võimalik, et ka praegu me ei suuda koostööd teha. Et ka praegu on need probleemid, kui ma, minu raamatus on ka muud asjad, näiteks seal on inglise konsuli või suursaadiku, kui ta näeb, kui Eesti likvideeriti, mis siis juhtus. Seal on tüdrukute kogemused, Soome noorte tüdrukute kogemused, kes olid sellel hetkel väikeste Lottade suvelaagris ja nägid oma silmaga, kui Eesti okupeeriti. Ja kui ma enne läksin nende juutide loo juurde, siis möödunud aasta ma kohtusin paljude vanade Eesti juutidega ja Saksamaal olen kohtunud baltisakslaste vanade prouadega. Nii et tegelikult kõik peavad nagu seda Eesti vabariiki, kus neil õnnestus elada, nagu kõige paremaks riigiks. Nii et me ei saa ju päriselt, ei saa võrrelda Nõukogude Liitu ja Eesti vabariiki, kuigi muidugi kõik niisugused konfliktid, olla nimetati seda kodurahu rikkumiseks, see oli ka teatud väljend. Et niisugused poliitilised konfliktid väikeses riigis, kas oli õige või vale see riigikogu sellel hetkel laiali saatmine ja teatud sensuur, aga jälle, kui rääkida vanade inimestega, näiteks Enn Sarv on üks minu niisugune ekspert või siin elav Heino Noor, kas te tunnete seda? Ja siis tõesti nagu need kaks mees või samas, näiteks Lennart Meriga ma rääkisin päris palju, ma rääkisin Jaan Krossiga selle aja meeleoludest, sest nemad õppisid, nad olid juba noored täiskasvanud, ütleme 18-19 aastased, Enn Sarv, Heino Noor. Nii et ja see maailm ja see sõnastus, kuidas nad seda maailma kirjeldavad, isegi nagu see keele kasutus on haritud ja ülev, mis on nagu niisugusest sovjetismi ajupesust vaba. Et üks eesmärk oligi, et vihata ja põlata oma rahvust ja oma vabadust. Seda aega, kus loodi tegelikult päris korralik Eesti vabariik 1918-1940. Või võibolla see on lihtsalt mingite noorte inimeste nagu võime nagu mingit teatavad asju nagu romantiseerida, et eteks mina olen ka nõukaaja laps, 74 sündinud, minu lapsepõlv oli Nõukogude Liidus, ma mõtlen praegu meedia peale, kus näidati paletti, kõik oli väga intelligentne, inimesed oskasid ridade vahelt lugeda, inimestel oli kodus raamatud, kunstiteosed, graafika, kui ma praegu käin paljudel inimestel külas, ma ei näe enam raamatuid, näiteks kodus riiulites pigem viiaks kõskile keldrisse. Et noh, ma võin ka ju rääkida sellest, et tegelikult see nõukaaeg oli ju tegelikult täitsa ilus ja tore. Et meil olid mingid ideaalid olemas, nagu et see on siis, et... Kas ma nüüd on mind kutsutud sellepärast siia, et ma pean tõestama, et okkupatsioon oli hea asi? Ei, ma ei üldse nagu, ma ei üldse sellepärast, ma lihtsalt, mind nagu huvitab see. See peaks ju avama seda, et miks te neid raamatud, või miks sa üldse neid raamatud kirjutad. Sellega praegu tegelemegi. Et see on siis, et seda me avamegi ju... Just sellepärast, et sa ei ütleks, et nõukogude aeg oli nii tore aeg. Et tegelikult ma ei mõtle ühtegi asja seal välja, vaid ma olen korralikult töötanud arhiivides, rääkinud paljude inimestega, mul on rahvusvahelised perspektiivid. Ma armastan seda, et ma võin liikuda, et ma olen vaba. Ja õnneks Eesti sai vabaks piisavalt niimoodi, et mul oli veel võimalik ka mujale õppima minna. Et mina isiklikult armastan lihtsalt vabadust. See ei tähenda seda, et ma ütleksin, et see, kus ma üles kasvasin, kui see aeg oleks
kuidas ma ütlen, et kas sellel ajal oli eestlastel oma sisu ja oma selline selgroog, et kuidas nagu okupatsioonis hakkama saada. Ja kahtlemata kultuuri ja sellisel nagu sellel vaimsel eurooplusel, mis eestlase sees oli, see aitas, noh, see oli nii passiivne vastupanu. Vähemalt mina isiklikult, no nüüd ma olen tegelikult alles viimastel aastatel kohtun inimestega, kes ja ka mõnedel noorte inimestega, kellel on mingi nõude nostalgia. Ma ütlen isiklikult, et mina ei elaks ega ei sooviks, et minu järglased elaksid okupatsiooni all. Minule lihtsalt ei sobi olla ori. See on lihtsalt minu isiklik valik. Aga kes tahab ori olla ja käskude järgi elada, siis palun väga. Orja meelsus viibki orja riigini. Nii et kapitalistikus maailmas on muidugi väga keeruline olla mitte ori, aga mis see selleks? Tähendab, kapitalistlikus ei ole ainult, on olemas eaolu ühiskonnad ja on olemas praegu, tõesti praegu jälle tõuseb äärmuslus. Ja niisugused põhjamaade eaolu ühiskonnad, mida me püüame ka naeru väristada, ise neid reedi tundmata. Me ei püüa naeru väristada, me oleme pigem kaded, et me tahaksime ise ka selle elada. Et ma arvan niimoodi, et noh, tõesti ei ole olemas ainult head ühiskonda, aga on olemas, kui sul on vabadus, siis sul on võimalik saada, kui midagi juhtub, sul on võimalik saada osa õigusest, õigussüsteemist. See, et meil on kõik asjad võibolla Eestis ei toimi, on pigem psühholoogilist laadi, et näiteks nõukogude ajal kaotati sõna ligimise armastus, see oli seotud usuga ja seda me ei kasutanud, ligimise armastus. Ja ligimise armastus tähendab nagu lugupidamist. Et ma pean lugu, sinu tööst, ma kuulan sind ära, ja et see lugupidamise puudumine paistab Eesti ühiskonnas päris palju silma. Et kui... Millest sa tingitud on? See on nagu niisugune posttraumaatiline, et asjad ei muutu. Süsteem, mida Arvo Pärdil oli Tartu Ülikoolis väga hea, või tähendab tema muusikas oli hea loengusari ja ta rääkis ise ka seal. Ja ta rääkis, et see, mida sinule sisendatakse sõnadega ja halbade sõnadega või ajupesuga, ta ei kasutanud seda väljendit, aga ta rääkis, et nendest niisugust halbadest või valedest sõnadest puhastumine võtab teinekord aega täpselt sama kaua, kui neid on sulle sisendatud. Ehk kui sul on sisendatud 50 aastat, siis nendest mentaliteedi puhastamine võtab aega ka 50 aastat. Et nagu, kuidas ma tahan öelda, et samas ma tahan öelda, et Eesti on ühtepidi, näiteks kui riikuda välismaal, siis Eestit vaadatakse imetlusega. Ja kõik ütlevad, et see, mida näiteks Soome on saavutanud aastakümnetega, Eesti on saavutanud 20 aastaga. Ja kui olla nagu väljaspoolt vaadata, siis eestlased, me ise kirjutame oma lehtedes teinekord, et kui mingi Eesti kurjategija oli kuskil Soomes või tõstame selle oluliseks, aga me ei tõsta oluliseks oma saavutusi. Ja eestlasi on tublisid nii välismaal, aga eestlasi on tublid ka Eestis. Aga kuidas me nagu vaatame, kas me vaatame oma inimesi selle lugupidamisega, selle ligimise armastuse kaudu? Et näiteks, kui ma vahel ütlen inimestele häid asju, nii nagu mulle on öeldud rahvusvaheliselt näiteks kuskil, kuidas ma võtan selle asja vastu? Kui ma ütlen midagi, kas tekib dialoog, et oi kui tore on kuulda seda või seda asja, et see ei tähenda, et sa püüad meeldida, vaid sa jagad infot, sa jagad tunnustust. Et ma võin tõesti öelda, et Eesti on, kui ma olin Leedus nüüd kevadel, siis mul oli siin natuke piinlik. Eesti on leedulaste silmis nagu tõesti väga kõrgel. Kõik leedulased tahavad eestlaste moodi olla. Mina isiklikult armusin leedulastesse, siis mul oli just soomele õelimus leedu keeles.
Ja mul tekis kõigiga väga hea kontakt, et nii meeste ja naistega, nooremate vanematega, nii et näiteks sealne politoloogia õppejõud, noor meesterahvas ütles, et ta võtab Soomele hõed oma sellise õppeprogrammi, et inimesed saaks lugeda, üliõpilased saaks lugeda seda nagu väljaspool, nagu sellist võibolla siis akadeemilist programmi. Nii et see, kuidas meid eemalt vaadatakse ja see, kuidas me ennast seespoolt vaatame, need on kaks ise asja ja see maha tegemine, kui vaatad Eesti ajakirjandust, nagu maha tõmbamine, oma saavutuste nullimine, et see ajakirjanduse kaudu paistab see päris hästi silma. Nii et sa vahel ei tea, mis on tõde ja mis on vale, sest kollane ajakirjandus ja kvaliteet ajakirjandus on segamini. Oskad sa mingid konkreetsed näidet tuua näiteks? Me praegu hakkame mõtlema, et kui meil ikkagi mingi saavutused on, siis me oleme ikkagi juhkad. Minu arust on pigem nagu see teema, et kui me saame nagu Eurovisioonil 7. koha, et siis me räägimegi sellest, et noh, tegelikult on kõik väga hästi, me oleksime kõik olla 14. enne. Ja minust on räägitakse, kui me nagu midagi saavutame, siis räägitakse ka sellest positiivselt. Oskad sa mingi näite nüüd tuua vastupidise, kus on muutada abitud mingi asi? No ma võiks öelda, mul ei ole praegu nagu mingit põhjust seista kas või mul lihtsalt tuleb nagu see meelde, et näiteks kas või meie presidendi tegevus rahvusvaheliselt. Et noh, teda on ikkagi veetud Euroopa väärtuste ees seisijaks ja või näiteks Lennart Meri, kui nagu hästi on kirjutatud Eesti rahvusvahelisele kaardile. Aga praegu nagu räägitakse, et oo, Lennart Meri oli nii hea ja Ilves on nii halb, aga ma mäletan väga hästi, et kui Lennart Meri oli president, siis ajakirjandus materdas teda ka peaaegu surmavoodi. Ilmus raamat, kus sülistada teda koostöös KGB-ga. Ma ei taha seda öelda, et tollal, et need asjad ka, mida tehti nõukogude ajal, ei ole mustvalged, kui see süsteem eksisteeris riigi sees. Aga selline nagu, no ütleme niimoodi näiteks, et kui ma võrdan nagu Soomes, et kui on riigi president, siis kui ta liigub rahvusvaheliselt ja teeb Soome jaoks midagi head, siis tajutakse, et see on meile kõigile hea. Et see on meie jaoks, see on meile nagu meie riigile oluline. Et võibolla, noh, näiteks selliste asjade puhul, et on olnud suuri esinemisi, mis lõpevad siis sellega, kus räägitakse presidendi abikaasa riietusest, et välismaale räägita sellest, aga meie räägime sellest. Me ei räägi mitte asjast, vaid me räägime kõrvalisest asjast, mis ei ole üldse oluline. Et selline nagu poliitiline debatt, mis nagu valgustaks inimesi, ei ole, noh, vahel on ta olnud paremal tasemel, muidugi on ajaleht diplomaatia, on sirp, aga kõik ei loe sirp ja diplomaatiat, vaid selline nagu igapäeva meedia, ei tõsta nagu, noh, ma mõtlen ka niimoodi, et on väga häid artikleid, aga lihtsalt inimmeel on selline, et kui on üks hea artikel ja 10 väikest negatiivset uudist, siis meel võtab kinni see 10 väikest negatiivset ja see üks hea ei jää, ei saa nii suurt tähelepanu. Ja ma just mõtlesin praegu seda, et isegi meie eelmine president Arnold Rüütel kasutas oma vetoõigust mingite seaduste puhul, et Toomas Hendrik Ilves ei ole seda siia maailm tühti korda kasutanud, et ta on nagu mingis mõttes väga mugav president. Tegelikult ma ei olegi tulnud siia rääkima, arutama, andma hinnanguid selles mõttes, kas ta on mugav või mida president Rüütel tegi. Ma lihtsalt räägin seda, et rahvusvaheliselt, et kui me rahvusvaheliselt meie nagu reiting on kõrge, kui mina müün oma, noh, ütleme, kui Eesti kirjanik tahab müüa või kunstitegelane või kunstiinimene oma raamatuid, kui sellest riigist ei teata midagi, näiteks Albaanialele ühtegi eestkõnelejat, Leedul on praegu väga tugev president, kui Lätil oli Faiberga. Läti oli ka palju suurem, paistis palju suuremana välja.
et kõik niisugused, kui meil on Arvo Pärt, kui meil on Anu Tali, kui nad räägivad, et nad on eestlased ja teevad seda teist, siis meil on ka rahvusel kõigil teistel palju lihtsam maailmas kõndida, edasi minna, rääkida oma lugu. Me ei pea istuma siin konnatiikis, vaid meil on väga palju huvitavat rääkida. Ja see, ja meil on ka nagu, näiteks praegu ma olen mõelnud, üks Ukraina leht, ajaleht tegi minuga intervju ja küsis, mis eestlased arvavad, no see oli möödunud aastal, mis arvavad Ukraina sõjast ja edasi ja mis oleks lahendused. Ja ma rääkisin seal kodaniku ühiskonnast, et kui oluline on nagu Eestis olnud see, et väga kiiresti taastati kodaniku ühiskond. Et Venemaal on see peaaegu olematu ja näiteks Tartu või ongi olematu. Tartus pärit ajaloolane Tartu ülikooli õppejõud Aigi Rahi Tamm on uurinud just, ja ta on minu raamatudes ka peaaegu igal pool, näiteks kui Nõukogude okupatsioon Eesti okupeeris 40, kõigepealt likvideeriti kodanikuühendused. Kõik, kus inimesed vabalt tegutsesid. Ja ta rääkis sellest, kuidas ta söötis küüditatud perekondade nimesid arvutisse ja äkkekas mõtlema, kus ta on neid nimesid varem lugenud. Ja siis näinud. Ja ta tegi ühe töö ülikooli ajal Tartu maakonna mängu- ja lauluseltsidest. Ja need inimesed olid olnud, need aktiivsed inimesed Tartumaal, olid olnud nendes mänguseltsides, keda siis hiljem küüditati. Nii et võib-olla, et demokraatia on ainult see, mida Päts tegi või mitte demokraatia. See, mis Eesti ühiskonnas tollal ka kui parlament keelati, mis edasi tegutses, oli kodaniku ühiskond ja see oli väga tugev. Oli teatriseltsid, mänguseltsid, raamatukogud isegi, puhpioseltsid, igasugused haridusseltsid, kus inimesed, noh, seal tegelikult toimub tõeline demokraatia, kus inimesed harisid oma meelt. Nii et nagu see on olnud tugevam külm ja ma ütlesin Ukrainale ka, et tegelikult täna, kuidas saaks Ukrainat näiteks aidata, on see, kui eestlased, ma arvan, täna võib ka Eestis kuskil külas tädi Maali minna rääkima Ukraina külas, kuidas me teeme külaseltsi. Kuidas me nagu alt rohujuure tasandilt hakkasime oma riiki parandama. Et võib-olla me ei pane seda Eestis tähele, aga kui ringi liikuda, siis on ju näha ja ma tegelen ise ka võtiku ja raamatu küla, aga ma tunnen väga paljusid aktiivsed inimesi vabariigi pealt. Kõik teevad, et selline altruism on nagu väga tugev eestlaste sees ja selline nagu selline vaim.